Næsta lag tilenga ég konu minni, henni Helgu. Helga, ég elska þig. Helga mín, já Helga mín, fyrirgeð að ég róta þig í gær. Ég bara misti stjórn á mér því að þú varst alltaf að röfla í mér. En nú mér unnin reiðin og ég vil koma aftur heim. Og þegar þessi sjómast aftur búinn þá ætla ég að koma inn í kvenna atkvart og ná í þig. Og við höldum æðislegt geng. Næsta lag tilenga ég honum Árna sinni mínum. Árni, ég vonu sér að horfa. Árni minn, já Árni minn, þú ert hjá mér aðra hvora helgina. Og síðustu helgi þú varst hjá mér, brotnaði borðið í stofunni hjá mér. Og ég veit að það varst þú sem gerðir það. Og næstu helgi hef ég forræðið, og þá ætla ég að raskella þig. Það þýðir ekki að væla mömmu í, því mér tryggður þessi umgengnisréttur. Frá bankanum sagt ég væri yfir á reikningnum og konan sem ringdi í mig heitir Guðrún Guðmundsdóttir og ég veit hvar hún á heima og ef hún lagar ekki stöðun á reikningnum ætla ég að koma og berja hana og manninn hennar líka og börnin hennar líka og hundin hennar líka og rispa bílin hennar líka. Næsta lag tilenga ég honum Baldri, besta vini mínum. Baldur, ég vona sér að horfa. Baldur, já Baldur, þú varst besti vinur minn. Þangað til í sumar, já þangað til í sumar, er við fórum saman í sumarbústað og ég fór í kaupstaðinn að kaupa kaffi. Og hvað varst þú þá að gera með konunni minni? Ég veit að ekki en mig grunar ýmislegt. Og næst þegar ég hitti þig þá ætla ég að berja þig með felgu lykli sem ég geymi í skottinu á bílnum mínum, í skottinu á bílnum mínum. Og Baldur minn, þú verður drepin. Þú ert döður, Baldur. Ég bara venjulegur maður og yfirleitt sæll og glaður. En í morgun var mér nóg boðið því að ég fekk ekki morgunblaðið fyrr en klukkan var orðin níu. Og krakka anskotinn sem ber út blöðin, hann má nú fara að passa sig því fyrra málið mun ég lemja. Vonu sitt að horfa þetta krakka fíbl. Næsta lag tilenga ég honum afa mínum. Afi, ég veit þú ert að horfa. Afi minn, þú ert orðin gaman og mér finnst leiðinlegt að ég falsaði nafnið þitt á víxil. Og ef þú skrifar ekki undir þetta nýja skuldabréf þá læt ég þennan gamla víxil falla á þig. Og það er því eins gott fyrir þig að vera á góður við mig. Við varum bara nafnið þetta að vera selt ofan að þér, afi minn. Ég hitti þig í gær á förnum vegi, herra plötu útgefandi. Þú hafði loksins lust á spóluna sem ég sendi þér fyrir mörgum mánuðum síðan.
og þér fannst laun mín léleg sem sýni bara hvað þú ert mikið fíl en það allt í lagi því að ég búinn að hefna mín já ég búinn að hefna mín staðlefla ávísna eftir mínu búin að skrifa út ávísna fyrir næstum 300 kall ástarlag Ég hitti þig á balli í gærkvöldi og sá það strax að ég elskaði þig en þú vildir ekkert með mig hafa og strax mig bara en nú ætla ég að leita þér og þegar ég finn þig mun ég skemmta mér ég mun raskella þig og berja þig þar til þú lærir að elska mig Hún sitt að horfa á þetta Mesta lag til enga inn í tengdamóðu minni fyrirvændi Þú varst tengda mamma mín og mér þótti svo vænt þig Við vorum alltaf svo góðir vinir Þar til að dóttirinn fór frá mér Því hún sagði að ég var alltaf að berja sig Og hún bara geðsjúklingur og lígari Og það þú líka Og einn daginn alltaf ég ráðstæði minn í að þú stótt menn En ekki mér eða við til fíblið þitt og allt þetta ömulega bakka þessi fjölskylda þín Það segir að maðurinn aumingi hulda Ég oftur að berja hann. Loksins, loksins. Helgi, persónulegi trúbadorinn. Nýi geisladiskurinn. Óður til fjölskylduminnar. Skilaðu því sem þú fjöxt lánað. Elsku bróðir minn. Þú ert kannski eldri en ég er sterkar en þú. Skilaðu því sem þú fjöxt lánað. Ef þú vilt ekki verða barinn. Skilaðu því sem þú fjöxt lánað annars verður blár og marinn Lög eins og pappi minn þú verður drepinn konan mín hóra lánaðu mér peningssystir á ég að berja bróður minn og ég seldi bílinn þinn amma Ég seldi bílinn þinn amma vegna þess að mig vantaði pening Það tíðir ekki mig að skamma Þú ert bara kettling Og þú hefur ekkert við þennan bíl að gera Vegna þess að þú ert að drepast úr elli Og ég ætla núna bara að eyða peningnum Því ég á heimting á arfinnum Já, ég á heimting